Witam pięknie ludkowie w mojej kuchni. Dawno my się sam nie widzieli. Siednąłech się i zacząłech tak medykować. Co my już ważyli takiego śląskiego? Robili my śląsko rolada z gumiklejzami i modrą kapustą. Ważyli my żur. Robili my wodziona. Testowali my krupnioki. Robili my panczkraut albo ciapka pusta. Robili my szpajza. Robili my moczka. Już nie wspomnał o tych wszystkich eksperymentach, jak śląsko pizza, śląski burger, śląskie pierogi, a inkrze. Hekele też żeśmy robili. I w tym czas mnie oświeciło, toż nie robią żech tradycyjnych, richtig śląskich karminadli. Jaki Ślązok, a i nie ino, nie zno tej słynnej sceny z pięknego filmu od Kazimierza Kuca Perła w koronie. Co to, nie ma dzisiaj mięsa? Obcy gadali, że miał być karbinadel. Kajnikaj się go do karminadle, a kajnikaj się go do karbinadle bez B. Ale sam unos go do się karminadle. No to już robimy. Dwie rzymły mogą być suche. Jak nie macie rzymły, od bidy też może być bułka. Potrzebuję fet, bo tradycyjnie karminadle smaży się ino na fecie. Jedna cybula, trochę czosnku, bo to zdrowe, trochę mleka, tartobuła, no i naturalnie mięso. Może być z wieprzka, a ja sam mam tak pół na pół, trochę wieprzka, trochę łowięzi, czyli wołowe. Te rzymły się pokrą na takie mniejsze kąski. Ciepuje się ta pokroto rzymła do miseczki, mleko, zalewam ta rzymła mlekiem. Kiedy nie macie mleka, może też być woda i ta rzymła może fajnie w tym mleku zatąkać. Ustawiamy. Kruszki za tych rzymów nie wyciepuje, bo to jest szkoda. To jest dzisiaj fez modne, jak się to godo, zero waste. Teraz to, co ja robię najbardziej rod, trzeba pokroć cybula zowdy cięgiem becza, bo mi jej tak żol. To ja chcę dużo, zresztą mam dużo mięsa, bez mała kilogram, srogo cybula będzie Oje, już mnie chyciło. Jest taki wzruszony, że wy się sam ze mną przyszli do tej kuchni i że my sam tak razem, zusammen będziemy robić te karminadle. Jeszcze tak. I teroski, ta pokrotą cybula muszę pokroć jeszcze drobniej. Pieruńskie, zapieronowane, stodiobelskie, nic nie widzę. Hilfe, wciepuje się to już do miski, kaj to bieda wszystko wyrobią. Ta miska polecą tako srokszo, bo to potem wszystko będzie furgało po całej kuchni. Nie powiedział o jednej moc ważnej rzeczy. Jedne jajco. Od kury. By nie było, że od hopa. Tutaj mam ta cybula. Wciepuje te mięso. Teraz biera czosnek, knobloch. Ze 4 ząbki, bo mamy jesień, to ma być ku zdrowotności. Ubieram się te ząbki. I bez tako preska się go rajen sam wcisna. Teraz tak, biera te napite mlekiem rzymły, odciskam je trochę z tego mleka, no wygląda to nie za ciekawie. I wciepuje do tego. Resztówka tego mleczka, to by dam ją do kawki, Korzyni, sól. Tu się już biera jeden talerz, wysypuje trochę tej buły, w tym będziemy te karminadle łopanierowywać. Do tego wszystkiego wbiją się te jedne jajco. No i wyrobiony, a nic tak nie wyrobi jak hopsko-rynka. Czuć już, wiecie, to jest ta woń. No i no, że taki karminadel dawno temu, jeszcze za stary pierwy na Śląsku, to nie było tak. To było takie danie, szłoby powiedzieć, odświętne. I ja jest ciekawy, eli taki karminadel to się różni od kotleta mielonego. Kiedy mam to już fajnie wyrobione, muszę się teraz umyć ręce, by sam wszystkiego nie ufifrał. Do kulania dobrze mieć troszkę wilgłe ręce, to nie będzie się nam te mięso tak kleiło. O takiego robię tako kulka, potem ja lekko
rozplaskom. Cyk. Do buły. Jedna strona, druga strona. I mamy karminadla. No, trochę ich sam byda miał. Ja już widzę, że zaś byda te karminadle od tydzień. Roza, kiedy mi się zdowo i że ja mam skłonność do przesady. Można mi się jedno zdowo. Dość spory ogień, sam już mi bulkają kartofelki, no bo co się mo lepiej ku karminadlowi, jak usztampowane kartofelki. No, niecołkę pół tej kostki tego fetu i roztopiamy. Okej, ten fet się już roztopił, kładziemy naszych bandziorów. Jak długo? Cóż, obserwować. Aż się zrumieni z jednej strony, potem przeciepujemy na drugą stronę i fertiś. A sam pomiesza jeszcze jednego. O, już widzę, że są fajne rumiane. Mogę je przeciepować na drugą stronę. I no, zobacz, pozor. O, trypkają. Dobra, pierwsza pieruna. Partyjo. Skulimie wyjdzie. Już się tak wezna i no tego kery jest najbrzydszy. I no tak obejrza. No wonio, pięknie. Testuję. Kartofle już mam fajne, troszkę mleka, troszkę masła, sztamfer. Rozleciał się. I jadymy. Troszkę ćwikłe, bo to się też ma fajnie ku sztamf kartoflom i karminadlom. No i mamy taką fajną, mało porcyjko do richtig śląskiego hopa. Pozwolicie, że ja się tak ino poszmakuje. Ja, małego bandziora. To jest ten szmak. Dejcie znaka, co będziemy ważyć następne. Można macie jakiś fajny pomysł. Dziękuję, chowcie się, do zaś.